सबटा cái thực view कोई दिन तक हो गया कल से कहा कल से कहा पे हो गया ताकि आते हो और बस वो मातूंगा आता थोड़ी मातूंग पे कोई दिखाई so tôi mặc quần tal sa ka hapong tôi khurnai kor phung basak sumu mamai dong hapong basak mena dong hapong gai sina ta roi phai tôi ma kono hina sung gayo gai nam borta ang sung gayo tôi tuksa ra kai ton di mini ni gai ang tôi ra ka gai bon tôi khurnai ni muthung gai muthung chen bon lai phai ta tôi khunai phai ang gai tôi khuru mani bono sung mani tal sa ka hapong tôi mặc quần ko tak tôi kujiya ko tal sa ka ha in sago gai tak tôi kui pi khai bo aro tal bo sung matong no in sago aro tal bo soba matong no hin hino tôi kui pi khai kurunai ko hin sabayo ang bo bono tini se first tôi kuru jago agra ko kuru ya tini se first bo tôi khunai hin phai ang gai tini sana tôi kuru di hin gai tini se first bo tôi kuru jago Burabo angka angke ba toy roga khalbu ko zamandia ai uro baini ki bai le toy kuitong ja phule toy roga thain kui zamandia angke lam ba sang mandia angke ai la thum je ke lama ha phai yong sina tor sai mu toy ko zamania sai sumro ko mandia angke ba baro kai rome khuru kai che makogo baro kuriya kai makoya Borkha kan kurkhai makoka borkha kan kuriya makoya ai sapta di sapta yang ma sungai matong khultai makoya bo kumya kai chungphung makur ni phula ta lekhe janai chung bosuk sarak tong bole bosuk sarak tong gai bosuk sarak phung tai makur ni pha bo tai chu kumadi angai chungphung makur jalani ni pha Bobo taksi kya tai mako garam mung sipong tal sa ka tai mako yang ke ba taksi tai mako garam mung ja khain sa ba sumo phai mani bar ke tal sa ka jang ke ba sum se bodal ke phayo ta ke aram nang sa bobo Yang